Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Alhamdulillah, ini merupakan siri yang ke-10 kita tuan-puan pada Jumaat pagi ini insya-Allah. Okey tuan-puan ya, baik, jadi sebelum saya mulakan kelas kita pada pagi hari ini, saya nak kepada tuan-puan yang dah join kelas kita, siapapun itu yang dah join kelas kita, saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen, suara saya dengar ke tak dengar tuan-puan. Pastikan dulu. Ya, pastikan dulu suara saya dengar ke tak dengar tuan-puan. Pastikan dulu di ruangan komen, silakan. Ya, adakah semuanya okey ke tak okey? Dengar ke tak dengar tuan-puan? Dengar ya, insya-Allah tuan-puan ya. Okey, baik. Ada suara tuan-puan ya? Okey, saya nak tengok komennya. Dengar. Ada Puan Maslina, Puan Salma, Puan Rafiah ya, Puan Noraini. Ramai tuan-puan ya. Ada Puan Lam, ada Mak Alang, Mak Alang Jan. Dulu Mak Engku Jan, sekarang Mak Alang Jan. Okey, baik. Baik, semua okey. Okey tuan-puan, kalau semuanya jelas ya, kita mulakan kelas kita pagi ini tuan-puan ya dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat ya. Mudah-mudahan kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar, hendaknya dari awal sampai habis kelas. Okey tuan-puan, baik. Okey, pada pagi hari ini kita akan teruskan apa yang telah kita belajar sebelum ini ya. Okey. Jadi minggu lepas saya dah tunjukkan kepada tuan-puan berkenaan dengan fa'il. Fa'il ya, atau pelaku. Pelaku. Jadi yang mesti tuan-puan fahami, setiap fa'il, saya ulangi, setiap fa'il ataupun kata kerja di dalam bahasa Arab pasti ada fa'ilnya. Pasti tu tuan-puan, tak ada tidak. Tak kira ke tuan-puan di dalamnya dituliskan ke atau tak dituliskan ke fa'ilnya, yang penting setiap fa'il dalam bahasa Arab sudah ada yang punya. Pasti ada yang melakukannya. Itulah yang saya katakan kepada tuan-puan minggu lepas. Beza dengan bahasa Melayu kita. Kalau bahasa Melayu kita mesti dituliskan pelakunya baru kita tahu. Tapi kalau dalam bahasa Arab boleh dituliskan, boleh tak dituliskan.
Oke, boleh ya? Yang penting konsepnya setiap fi'il pasti ada fa'ilnya. Dan kita dah bincang minggu lepas, yang jadi fa'il pelaku dalam bahasa Arab itu tuan-puan, boleh dia dhamir. Ya, dhamir. Oke, sekejap tuan-puan. Boleh dia dhamir, ya. Dhamirnya boleh dhamir tak nampak. Tak nampak. Dhamir, ya, dhamir ganti nama tak nampak. Boleh dhamir nampak. Nampak. Dan boleh isim zahir. Boleh isim zahir. Maknanya kalau isim zahir memang nampaklah dalam ayat yang jadi fa'ilnya mana nanti. Okey, boleh tuan-puan ya? Itu yang kita belajar minggu lepas. Okey. Okey, baik. Tak apa Puan Norma Ramli. Semoga dimudahkan urusan Puan Norma. Ya, tak ada masalah. Tengok rakaman. Okey, dah. Okey, boleh tuan-puan ya? Dah, sekarang tuan-puan fokus. Kalau ada ayat yang ada isim zahirnya tu mudah. Kalau ada ayat yang fa'ilnya itu isim zahir mudah tuan-puan. Misalnya, ya, wa idz qala rabbuka. Contoh, ya, wa idz qala rabbuka. Rabbuka. Wa idz qala rabbuka. Wa idz qala berkata. Telah berkata. Rabbuka, Rabbu Tuhan. Ka engkau. Dan tatkala Tuhan engkau telah berkata, wa idz qala rabbuka. Ya dah. Kalau dalam ayat ini menurut tuan-puan yang jadi fa'ilnya itu dhamir tak nampak, dhamir nampak atau isim zahir, tulis di ruang komen. Agak-agaknya. Agak-agaknya. Wa idz qala rabbuka, dan tatkala Tuhan engkau telah berkata. Agak-agaknya tuan-puan sila. Agak-agaknya lah. Ini saya bagi contoh sebelum kita masuk perbincangan kita pada pagi hari ini. Agak-agaknya tuan-puan yang jadi fa'ilnya itu dhamir tak nampak ke, dhamir nampak ke, atau isim zahir, atau isim yang nampak. Puan Norma Ramli, kenapa dhamir tak nampak? Dah. Di sini yang jadi fa'ilnya itu mana? Isim zahir lah. Itu yang dimaksud dari isim yang nampak. Isim zahir tu isim yang nampak. Mana dia? Inilah dia, Rabbu. Tuhan. Yang berkata itu Tuhan. Dah, boleh ya? Bermakna di sini yang jadi fa'ilnya itu adalah isim yang apa? Isim yang nampak, isim zahir. Dah, boleh tuan-puan ya? Okey ya? Okey, baik. Jadi Rabbu inilah yang menjadi fa'il pelakunya. Okey, ini isim zahir. Okey. Nah, ketika mana tuan-puan jumpa ayat misalnya Inna anzalna. Contoh, Inna anzalna hu fi lailatul qadr. Ya, contoh. Inna anzalna hu fi lailatul qadr. Lailatul qadr. Lailatul qadr. Okey, anzalna. Anzalna, kami menurunkan. Inna anzalna. Inna sesungguhnya kami, anzalna kami menurunkan. Hu nya fi lailatul qadr, pada malam lailatul qadr. Pada malam kemuliaan. Dah, sekarang saya nak tanya kepada tuan-puan, kalau anzalna kami menurunkan. Kalau jumpa yang macam ini, yang jadi fa'ilnya dhamir tak nampak, dhamir nampak, isim zahir. Tulis di ruang komen. Silakan.
Muka surat berapa tajuk ni? Kita masih berbincang tajuk apa? 27. 27, 29 lah. Ya, sebab ini masih berkenaan dengan menentukan fa'il. Okey. Okey ya. Okey, baik. Ni domir nampak. Mana domir nampaknya? Inilah dia. Dah. Okey ya. Nah, inilah yang jadi fa'ilnya. Dah, hebat dah tuan-puan. Tuan-puan dah hebat dah. Ustaz, janganlah buat kelas pagi Jumaat. Oh, itu jadual saya. Wah, normal ya. Okey, baik. Okey, dah. Dah, ini tuan-puan. Ini supaya tuan-puan ingat balik ya. Okey. Setakat ini tuan-puan berkenaan dengan fa'il jelas ke tidak? Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Setakat ini tuan-puan berkenaan dengan fa'il jelas ke tidak? Tulis di ruang komen. Okey ya? Bukan mustatir nahnu ke Ustaz? Bukan Puan Normah Ramli. Nanti kita bincang bagaimana simbol setiap fa'il. Okey ya? Okay. Jelas ya? Okey, dah. Sekarang kita masuk muka surat 31. Buka muka surat 31. Simbol fa'il setiap kata kerja. Supaya ada yang supaya tuan-puan tahu mana yang mustatir, mana yang nampak. Okey. Supaya tuan-puan tahu mana yang mustatir, mana yang nampak. Kita perlahan-perlahan ya, tak perlu laju-laju tuan-puan. Saya tak nak laju-laju. Saya nak betul-betul tuan-puan melihat. Okey ya? Nah, kita masuk simbol ya, simbol fa'il. Okey, simbol fa'il bagi setiap kata kerja. Okey ya? Dah, fokus tuan-puan. Tak perlu laju-laju. Okey ya? Dah. Saya tuliskan ini fa'il madhi. Ini fa'il madhi. Ini fa'il mudhari'. Sebab kita ada 3 fa'il. Dan ini fa'il amar. Okey ya? Fa'il madhi, mudhari' dan fa'il amar. Okey, fokus tuan-puan. Dah, sekarang saya mulakan dulu dari ganti nama huwa. Sesuai dengan muka surat tuan-puan. Huwa ya, kemudian di situ ada hiya. Tak perlu laju-laju, perlahan-perlahan saja. Kemudian ada anta. 3 ni dulu. 3 ni dulu. Huwa, hiya, anta. Okey ya, dah. Yang mesti tuan-puan fahami dulu, kuasai ini dulu. Huwa tu apa? Ini yang mesti tuan-puan fahami. Hiya tu apa? Anta tu apa? Huwa dia. Dan dia merujuk kepada muzakkar atau lelaki. Muzakkar ya, lelaki. Ini huwa. Dia. Hiya, dia. Tapi ini perempuan. Mu'annas. Dalam kaedah bahasa Arabnya. Anta, engkau. Anta ni engkau seorang. Ya, dan ini untuk lelaki. Okey ya? Dah, supaya tak salah faham. Okey, supaya tak salah faham. Dah, sekarang tuan-puan mesti fahami kalau dalam fi'il madhi huwa ni, ya. Huwa ni nanti dhamir huwa kalau di dalam fi'il madhi dia tak ada simbol. Tak ada. Okey ya? Kalau tak ada bermakna tuan-puan untuk fi'il madhi yang ganti namanya huwa itu pasti mustatir. Tak ada simbolnya, pasti mustatir. Ya. Boleh tuan-puan ya, pasti mustatir. Kalau untuk fi'il madhi. Nah, contoh misalnya. Ya. Kita ambil misalnya bahasa Arab yang biasa saja. Contoh tuan-puan ya. Okey. Kita ambil misalnya
Kita ambil misalnya syariba al-ma'a. Contoh, ini bahasa Melayunya. Syariba minum. Al-ma'a air. Oke ya, dah. Syariba minum, al-ma'a air. Oke ya, dah. Sekarang tuan-puan fokus. Ambil perhatian. Syariba ini tulis di ruang komen. Madi ke mudhari'. Tuliskan. Saya harapkan betul jawaban sebab kita dah belajar dulu. Madi mudhari'. Tulis dulu tuan-puan. Madi ke mudhari' ni syariba ni minum. Madi mudhari'. Madi kan? Madi tuan-puan. Dah sekarang tuan-puan tengok syariba ini 3 huruf. Syariba 3 huruf. Dah, syariba. Maknanya tuan-puan, syariba 3 huruf, dia masuk pattern apa? Tulis di ruang komen. Fa'ala ke, fa'ula ke, fa'ila. Tulis di ruang komen. Pattern apa? Fa'ala ke, fa'ula ke, fa'ila. Tulis di ruang komen. Fa'ala, fa'ula, fa'ila. Tulis di ruang komen. Fa'ula, fa'ala, fa'ila. Fa'ila. Kenapa pula fa'ala? Ni kan di tengah-tengahnya baris bawah. Syariba. Syariba. Ya. Dia masuk fa'ila. Ya, fa'ila. Tengok tuan-puan. Fa'ila. Fa'ila. Oke ya, dah. Sekarang tuan-puan fokus. Ambil perhatian. Baik, perhati tuan-puan. Bermakna apa tuan-puan? Fa'ila, syariba. Ini huruf asli semua. Tak ada dome-dome di sini. Dah. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke ya, dah. Syariba al-ma'a. Bermakna di sini apa tuan-puan? Ketika di sini tak ada domir satu pun, maka ganti nama domir yang ada di pada fi'il madi ini mustatir. Apa mustatirnya tuan-puan? Tulis di ruangan komen. Sila. Apa yang mustatir tu? Pada fi'il madi ni. Inilah dia ni. Ni dia. Mustatir. Dah. Okey ya. Tak ada nampak apa-apa pun tanda di sini. Tu dia. Maka domirnya mustatir. Okey, mustatir huwa. Inilah dia. Bermakna di sini di dalamnya ada huwa. Dalam syariba ni ada huwa. Makna yang minum air tu siapa? Inilah dia. Dia. Huwa, dia yang minum air. Boleh tuan-puan ya? Oh, al-ma'a kenapa tak boleh jadi fa'il ustaz? Al-ma'a air. Ya, tak bolehlah jadi fa'il. Dia yang diminum. Boleh tuan-puan ya? Kalau yang jadi fa'il itu isim zohir, maka dia berbaris depan atau istilah dalam Arabnya rofa'. Hukumnya rofa'. Kalau ini dia tak rofa. Dia baris atas, dia nasab, maka dia tak boleh jadi fa'il. Okey ya? Tapi yang penting tuan-puan mesti nampak macam ini domirnya domir mustatir ni. Tu dia. Okey ya? Baik. Tulis di ruangan komen jelas ke tidak? Yang pertama, huwa untuk fi'il madi. Tulis tuan-puan. Jelas ke tidak? Silakan. Boleh? Okey tuan-puan ya. Mantap ya. Okey, saya padam. Tak perlu laju-laju, pelan-pelan saja macam-macam kelas-kelas kita sebelum ini tuan-puan. Pelan-pelan saja, yang penting pasti. Jelas ya? Ada sekarang. Kalau fi'il mudhari', tengok di depannya ada ya. Kalau fi'il mudhari' di depannya ada ya.
Dan saya nak mengingatkan kepada tuan puan, yaitu bukan dome. Ini hanya apa namanya tuan puan? Simbol kalau dia fa'il mudhari'. Tapi yang digunakan adalah ya. Kenapa? Kerana ganti nama di dalamnya huwa. Dia tetap mustatir. Dia tetap tersembunyi. Ya ini bukan dhamir. Ini hanya apa tuan-puan? Ya ini adalah huruf wajib yang ada pada fa'il mudhari'. Kita dah bincang dulu. Okey ya? Okey, baik. Okey, boleh tuan-puan ya? Dah. Contoh misalnya, ya kita ambil misalnya tuan-puan, kita ambil misalnya perkataan misalnya ya. Okey. Oh, kita ambil okey. Perkataan-perkataan yang mudah saja, misalnya yaftahu al-bab. Yaftahu al-bab. Yaftahu membuka, al-baba pintu. Tulis di ruangan komen mana fa'il mudhari'nya. Yaftahu ke atau al-baba? Tuliskan. Sila tuan-puan. Tuliskan. Sila tulis di ruangan komen, sila tuan-puan. Ya, tulis di ruangan komen, silakan. Sila tuliskan. Okey. Yaftahu. Pastilah yaftahu. Kalau salah juga tak tahu saya tuan-puan. Okey ya, yaftahu ya. Dah sekarang tuan-puan tengok, sekarang tuan-puan perhati, fokus tuan-puan. Ambil perhatian. Dah. Yaftahu ini patternnya apa tuan-puan? Yaf'alu. Yaf'alu. Sama kan 4 huruf kan? Yaftahu, yaf'alu. Maknanya tak ada dhamir di situ. Dan diawali dengan ya. Kalau hujungnya tak ada dhamir, dia dhamir tu pasti di hujung. Kalau di hujungnya tak ada dhamir dan di pangkalnya ada huruf ya, maka dhamir mustatirnya apa? Tuliskan. Kalau hujungnya tak ada dhamir, di pangkalnya ada ya, dhamir mustatirnya apa? Inilah dia huwa. Itulah huwa tu. Pada fa'il mudhari'. Tu dia. Boleh? Okey tuan-puan, maknanya yang membuka pintu siapa? Dia itulah. Dia membuka pintu. Dia buka pintu. Yang buka siapa? Dia. Mana dianya ustaz? Di dalam yaftahu tersembunyi mustatir. Dah. Okey ya. Dah, ini untuk huwa pada fa'il madi dan ada pada fa'il mudhari'. Nampak bezanya? Kalau madi memang tak ada nampak sikit pun. Kalau fa'il mudhari' dibantu dengan huruf ya di depannya. Tapi ini bukan dhamir. Ini huruf mudhara'ah. Huruf wajib pada fa'il mudhari'. Tapi kalau ganti huruf depannya, lain lagi dhamirnya nanti. Tu dia. Okey ya? Boleh tuan-puan ya? Okey dah, sekarang kita latihan. Okay. Saya nak tuan-puan jawab. Sekarang kita latihan. Okey ya, dah. Sekarang tuan-puan fokus. Fa'il ama ustaz, fa'il ama tak ada. Huwa tak ada untuk fa'il ama. Okey ya, dah baik. Okey, sekejap tuan-puannya. Kita ambil okey ya. Kita ambil daripada ayat Al-Quran kita. Okey, sekejap tuan-puannya. Okey, baik. Daripada ayat Al-Quran. Okey. Banyak sebenarnya tuan-puan. Sekejap ya.
Okey, tak apa, tak ada. Okey, sekejap tu saya fikir dulu tuan-puan ya. Okey, baik. Okey ya, baik. Misalnya kita ambil. Okey. Misalnya faqala ambiuni bi asma'iha. Ya. Okey, baik. Misalnya kita ambil faqala. Faqala ambiuni. Okey ya, faqala ambiuni. Okey ya, faqala ambiuni. Dah, faqala anbi'uni. Dah, ini ada fa. Fa ini satu perkataan. Kemudian ada qala. Ya, okey. Kemudian ada anbi'uni. Okey ya, dah. Sekarang tuan-puan fokus. Anbi'uni juga fa'il. Ini juga fa'il. Dah, tapi saya nak tuan-puan fokus kepada qala. Dan ketika tuan-puan jumpa ayat macam ini, qala fa'il madi. Qala fa'il madi. Maka yang jadi fa'ilnya mana? Tulis di ruang komen. Sila tuan-puan, sila. Ya, sila tuan-puan tuliskan di ruangan komen, silakan. Yang jadi fa'ilnya mana? Okey ya, silakan tuan-puan. Okay, tulis tuan-puan, silakan. Silakan tulis di ruangan komen, silakan. Tu dia. Mana yang jadi fa'ilnya? Yang jadi fa'ilnya mustatir huwa. Mustatir huwa. Kenapa mustatir huwa tuan-puan? Disebabkan apa? Disebabkan dia tak ada dhamir di sini. Dia tak ada. Maka dia fa'il madi. Kalau tak ada tuan-puan, tak ada apa? Tak ada dhamir di hujungnya, maknanya dhamir yang tersimpan adalah huwa. Dah, okey ya? Yang berkata siapa? Yang berkata huwa, dia. Siapa dia tu? Rujuk dalam ayat. Tengok dalam ayat. Nampak nanti. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey. Saya rasa senang ni berkenaan dengan huwa, tak susah mana. Yang penting tuan-puan nampak antara fa'il madi dan fa'il mudhari' bagaimana cara nak bezakan. Okey ya? Boleh ya? Okey. Dah. Okey. Sekarang kita masuk hiya. Hiya. Kalau hiya dalam fa'il madi tu ada ta mati. Dalam kitab pun dituliskan, kalau hiya ada ta mati hujungnya. Okey ya? Itu pada fa'il madi. Kalau pada fa'il mudhari' di depannya ada ta. Ini pula bezanya dengan fa'il mudhari'. Kalau fa'il madi di depannya ada ta mati, kalau fa'il mudhari' kalau fa'il madi di hujungnya ada ta mati, fa'il mudhari' di depannya ada ta. Okey ya, ta hidup bukan ta mati. Okey, dah. Sekarang tuan-puan fokus. Misalnya tuan-puan, misalnya tuan-puan fokus ambil perhatian. Ya, misalnya kita ambil okey ya, misalnya kita ambil patah perkataan. Kita ambil misalnya zahabat. Zahabat ila, ya. Zahabat ila, misalnya kita ambil zahabat ilal Madinah. Ya, zahabat ilal Madinati. Zahabat pergi, ilal Madinah ke Madinah atau ke bandar. Boleh juga ya. Okey. Dah. Fokus tuan-puan. Dah, zahabat ilal Madinah. Dah, fokus ya. Okey, dah. Zahabat ini tuan-puan fa'ilnya fa'il madi. Ya, zahabat itu fa'ilnya fa'il madi. Dan ada ta mati di hujungnya ni.
Dah. Ketika mana tuan-puan jumpa ada ta mati di hujungnya ini, maka dipastikan dhamir mustatirnya adalah hiya. Sebab ta mati inilah yang membezakan dengan huwa. Kalau huwa tak ada ta mati. Kalau hiya ada ta mati di hujungnya. Itu namanya ta ta'nits sakinah dalam bahasa Arab. Okey ya? Jadi ta mati ini tuan-puan membantu kita mengetahui kalau yang menjadi fa'ilnya itu dhamir mustatir hiya. Dia mustatir tersembunyi. Lalu ta mati ini Ustaz bukan dhamir ke? Bukan. Ini hanya pembeza antara huwa dan hiya. Tu dia. Jadi yang jadi fa'il di sini adalah hiya. Dia pergi ke bandar. Dia pergi ke bandar. Siapa ke dia? Huwa ke hiya? Hiya. Perempuan. Kenapa perempuan? Ta mati di hujung. Tu dia. Okey? Boleh tuan-puan ya? Okay. Faham ke tak faham? Tulis di ruang komen. Faham ke tak faham? Tulis di ruang komen. Okay ya? Boleh ya? Tak payah laju-laju tuan-puan. Slow-slow sahaja. Yang penting pasti. Yang penting tuan-puan nampak betul-betul. Oh, macam tu. Ya? Boleh ya? Faham tuan-puan ya? Okey, dah. Mantap. Terbaik. Ahsantum. Luar biasa. Okey ya? Dah. Sekarang tuan-puan tengok. Ini fi'il madi. Fi'il mudhari' macam mana? Ya, fi'il mudhari' tengok ta di depannya. Okey ya, ada ta di depannya. Misalnya tuan-puan, kita ambil tuan-puan misalnya ialah okey ya, misalnya kita ambil perkataan okey ya. Okey, sekejap tuan-puan. Misalnya kita ambil perkataan, kita ambil yang mudah-mudah saja. Taqra'u al-jaridah. Taqra'u al-jaridah. Okey. Taqra'u baca. Al-jaridah surat khabar. Dah. Okey tuan-puan ya. Dah. Taqra'u al-jaridah tuan-puan. Ini adalah fi'il mudhari' sebab di depannya ada huruf mudhara'ahnya. Apa ta? Nah, dari huruf mudhara'ah inilah kita bertolak. Kita melihat apa ganti nama yang tersimpan di dalamnya. Kalau ta di depan, maka ini untuk hiya. Boleh ya? Okey tuan-puan ya? Okey, tak susah mana, mudah saja. Okey ya? Dah. Untuk hiya tuan-puan, jelas ya? Okey tuan-puan ya? Tuliskan tuan-puan. Clear ke tidak? Tuliskan. Hiya, kalau fi'il madi, ta mati di hujung. Kalau fi'il mudhari', ta di depan. Okay. Clear ya? Clear tuan-puan ya? Okey ya? Dah. Okey, saya padam. Okey. Dah ya? Boleh tuan-puan ya? Okey, dah. Sekarang tuan-puan tengok. Ini paling penting. Ini saya katakan kepada tuan-puan, ini paling penting. Okey ya? Dah. Sekarang tuan-puan fokus. Sebelum kita pergi terlalu jauh berkenaan dengan simbol-simbol ini tuan-puan, tengok apa yang saya sampaikan. Kazzabat Samudu. Kazzabat Samudu. Kazzabat Samudu bil qari'ah. Contoh. Okey, perhati. Saya nak tuan-puan betul-betul perhati, tengok betul-betul. Okey dah, kazzabat. Kazzabat, hujung ada ta mati. Saya nak tanya dulu kepada tuan-puan, dhamir yang tersembunyinya apa? Huwa ke hiya? Tulis di ruang komen.
Silakan. Kadzabat. Domir yang tersimpan, domir yang tersembunyinya itu tuan-puan, huwa ke hiya. Tuliskan. Kadzabat. Kadzabat itu mendustakan. Mendustakan. Huwa ke hiya? Oke, tuan-puan jawab hiya. Mustatir hiya, betul ya? Mustatir hiya. Dalamnya itu ada hiya. Dah. Ini yang paling penting dah. Ketika mana dalam ayat, ini saya sampaikan kepada tuan-puan supaya tuan-puan tak salah faham sampai bila-bila. Ketika mana dalam ayat selepas fi'il didapati isim zohir. Ini kan isim zohir nih. Kaum Samud. Kaum Samud. Baris depan ke tidak? Tulis di ruang komen. Samudu ini baris depan ke tidak? Rofa ke tidak? Tuliskan. Dalam istilah bahasa Arabnya rofa ke tidak hukumnya. Samudu ini rofa ke tidak? Tuan-tuan, tuliskan. Tuliskan. Rofa, iya dia baris depan. Dah, oke ya. Rofa baris depan ya. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Ketika mana tuan-puan dapatkan setelah fi'il ada isim yang dia dibaca baris depan atau rofa, maka dipastikan isim inilah yang jadi fa'il. Isim inilah yang jadi fa'il. Maka domir yang ada di dalamnya itu batal. Itu dia. Mengalah dia. Dia tak jadi fa'il. Yang jadi fa'il itu bukan domir ini. Tapi yang jadi fa'ilnya isim zohir. Bermakna apa? Domir yang tersembunyi akan jadi fa'il apabila setelahnya tak ada isim rofa atau isim yang dibaca baris depan. Oke. Saya ulang sekali lagi. Ketika mana setelah fi'il, fi'il, ini kan kita dah agak-agak nih. Oh, yang jadi fa'ilnya domir mustatir hiya nih. Sabar dulu. Sabar dulu. Sebab apa? Tengok dulu setelahnya ada tak isim yang dibaca baris depan atau rofa, hukumnya rofa. Oh, ada nih samudu. Maka samudu yang jadi fa'il. Nama fa'ilnya fa'il isim zohir. Fa'il zohir, fa'il yang nampak. Maka domir mustatir di dalam kadzabat hiya ini batal. Dia tak jadi fa'il. Kenapa? Sudah ada isim zohir yang jadi fa'il. Dah. Tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Jadi, yang mendustakan tu siapa? Kaum Samud ini. Itu dia. Bukan hiya. Kaum Samud. Oke. Jadi mengalah dia kalau setelahnya ada apa? Ada isim yang dibaca rofa atau isim yang berbaris depan. Itu dia. Oke? Boleh ya? Mantap tuan-tuan ya? Maka hati-hati. Itu saja yang nak saya sampaikan. Oke? Kita dah confidence dah sebenarnya. Oh, ini pasti yang jadi fa'il domir mustatir hiya. Sabar dulu. Tengok ayat dulu. Tengok ayat dulu. Oh, rupa-rupanya setelah fi'il ini ada isim yang dibaca rofa. Maka isim yang dibaca rofa inilah yang jadi fa'il. Oke ya? Dah. Oke. Saya padam ya. Tapi kalau ayatnya macam ini, misalnya, ya, misalnya tuan-tuan, kita ambil ayatnya misalnya katabats, contoh katabats,
Katabat ar-risalata. Contoh ini contoh yang mudah ya. Ya walaupun mudah tapi insyaallah mewakili ya, mewakili apa yang kita bincang. Katabat ar-risalata. Tuan-puan tengok. Ini kan fi'il madi. Katabat sini kan ada ta mati di hujungnya, fi'il madi dan dhamir di dalamnya hiya. Inilah dia, ada ta mati. Tuan-puan tengok sesudahnya, ada tak isim yang dibaca baris depan atau yang dibaca rofa? Tuliskan. Setelahnya, ada ke tidak isim yang dibaca baris depan atau rofa? Tuliskan. Katabat ar-risalata. Saya tak bagi terjemahan. Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada. Dah. Maka ketika tak ada itulah tuan-puan yang jadi fa'ilnya dhamir mustatir hiya. Dhamir mustatir hiya. Kayak dah. Mantap tuan-puan. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Okey, fokus ya. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Ambil perhatian. Nah, saya tanya kepada tuan-puan, kenapa domirnya mustatir hiya? Kenapa bukan mustatir huwa? Tuliskan. Kenapa domirnya mustatir hiya, bukan huwa? Tulis. Jawaban. Kenapa tuan-puan? Tuliskan di ruangan komen, silakan. Tuliskan. Tu dia. Sebab ada ta mati. Sebab ada ta mati itulah kita tahu dhamir mustatirnya hiya. Okey, boleh ya? Tu dia. Jadi, ketika mana jumpa ada fa'il yang ada ta mati, kan ganti nama di dalamnya itu hiya. Maka hati-hati dulu. Okey. Berlaku juga untuk semua. Yang mustatir ni tuan-tuan. Berlaku semua. Khusus huwa dan hiya. Hati-hati. Tengok setelah fi'il tu ada ke tidak isim yang dibaca rofa atau baris depan. Kalau ada, maka dhamir mustatir itu batal. Tu dia. Okey ya, dah saya bagi satu contoh lagi supaya tuan-puan lebih faham. Dalam surah Yasin ya. Wa ma anzalar rahman. Ya, sekejap. Dalam surah Yasin. Wa ma anzala. Fokus. Wa ma anzalar rahman. Ar-Rahmanu min syai'. Min syai'in. Nih. Wa ma anzala ar-Rahmanu min syai'. Ni fa'il anzala. Menurunkan. Saya tanya tuan-puan, madi ke mudhari'? Tu dia. Tulis dulu, madi ke mudhari' agak-agaknya? Anzala. Latihan. Kita dah belajar dulu nih anzala nih. Tengok patternnya. Madi ke mudhari', madi ke mudhari', madi ke mudhari'. Tuan-puan jawab. Ada yang jawab madi, ada yang jawab mudhari'. Ada yang jawab madi, ada yang jawab mudhari'. Dah. Yang jawab madi. Tuan-puan yang menjawab madi. Patternnya apa? Tulis di ruang komen. Patternnya apa? Anzala ni patternnya apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Patternnya apa? Sebab ada yang kata madi, ada yang mudhari'. Yang jawab madi. Anzala ini patternnya apa? Tulis di ruang komen. Itulah dia Puan Nurbadiah. Hebat. Puan Hasnia. Senjakala. Iya.
Jadi selesai masalah kalau tuan-puan tahu pattern. Ini bukan fi'il mudhari, ini fi'il madi. Loh Ustaz, di depannya ada A, ada hamzah. Mudhari lah. Oh, sabar dulu. Tengok patternnya. Af'ala. Patternnya af'ala. Anzala. Suai ke tak suai dengan pattern af'ala? Suailah. Anzala. Af'ala. Mantap? Dah. Kalau madinya af'ala, mudhari'nya af'ala anzala. Ya, sama. Okey. Kalau madinya anzala, mudhari'nya apa? Tulis di ruang komen. Lagi-lagi latihan supaya tuan-puan menguasai. Tu dia. Macam ni lah kalau tuan-puan nak cepat pandai. Dapat fi'il madi, cari tahu mudhari'nya apa. Dapat mudhari', madinya apa. Kalau boleh, amalkan sekali. Agak-agaknya mudhari'nya apa? Kalau anzala madinya, mudhari'nya apa? Tu dia. Puan Maslina, hebat. Puan Normadia, iya. Af'ala yuf'ilu, anzala yunzilu. Itu baru mudhari'nya yunzilu. Jadi anzala ini fi'il madi. Nah, sekarang tuan tengok. Oke, af'ala anzala. 4 huruf. Af'ala anzala. Sama-sama 4 huruf. Maknanya ini bersih daripada dhamir. Bersih, tak ada dhamir di sini. Kalau bersih daripada dhamir, maka ganti nama di dalamnya apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Tulis tu apa? Duduk sekejap dulu tu apa? Duduk sekejap tu. Apa dia tuan-puan? Tuliskan. Kalau ini fi'il madi bersih daripada dhamir, maka ganti nama di dalamnya apa? Ya, mustatir huwa. Mustatir itu tersembunyi. Apa yang tersembunyi? Huwa. Tengok, madinya bersih. Boleh? Okey ya? Dah. Baik, dah huwa. Huwa ya. Okey. Bermakna Ustaz, yang jadi fa'ilnya itu dhamir mustatir huwa ke? Sabar dulu. Sabar. Kan saya katakan kepada tuan-puan, kalau yang jadi dhamir mustatir itu huwa ataupun hiya, sabar dulu. Tengok, setelah anzala, ada tak isim dibaca baris depan atau isim rafa'? Tulis di ruang komen. Ada tak setelah anzala ini isim yang dibaca rafa' atau dia berbaris depan? Rafa' baris depan, podo wae. Sama. Tulis tuan-puan. Ada. Ada. Mana? Tulis di ruang komen. Mana tuan-puan? Tuliskan. Tulis di ruangan komen sila. Mana dia tuan-puan? Tulis di ruang komen sila. Puan Radin. Ya. Hebat. Mana dia tuan-puan? Mana dia? Ar-Rahmanu. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Kalau setelah anzala itu ada isim yang dibaca baris depan, yang jadi fa'il isim yang baris depan atau dhamir mustatir huwa? Tulis di ruang komen. Kalau ada isim yang dibaca baris depan, yang jadi fa'il itu isim baca baris depan ke atau mustatir huwa? Tulis di ruang komen. Tu dia. Lebih kuat ini. Ini yang jadi fa'il. Okey? Isim yang berbaris depanlah yang jadi fa'il. Mengalahlah dhamir mustatir tu. Jadi kalau orang tanya, fa'ilnya mana? Ini fa'ilnya.
Kalau Ar-Rahmanu jadi fa'il, soalan terakhir daripada saya. Kalau Ar-Rahmanu yang jadi fa'il, fa'ilnya fa'il domir nampak ke, domir tersembunyi ke, atau fa'il zohir, isim zohir? Tulis. Domir nampak ke, domir tak nampak ke, atau isim zohir? Tuliskan. Tulis. Nah, tu zohir lagi masuknya. Hebat ya. Mantap tuan-puan ya. Okey, pandai tuan-puan. Luar biasa. Tuan-puan dah master. Hebat dah insyaAllah. Okey ya. Boleh tuan-puan ya. Mantap ya. Dah. Mantap. Tu. Huwa dan hiya dulu. Tak payah laju-laju. Saya tak nak laju-laju. Saya tak suka yang laju-laju, tuan-puan. Saya suka yang perlahan-perlahan. Yang penting tuan-puan nampak. Okey ya? Dah. Sekarang tuan-puan dengarkan statement saya. Dengar statement saya. Yang berhati-hati tengok setelah fi'il itu ada tak isim yang dibaca rafa atau baca baris depan. Hanya apabila tuan-puan jumpa fi'ilnya itu domir mustatir huwa ataupun hiya. Sama fi'il madi ataupun mudhari'. Saya ulangi. Yang tuan-puan mesti berhati-hati ketika jumpa fi'il dan tengok dulu setelah fi'il itu ada ke tidak baris depan. Hanya jika tuan-puan jumpa fi'il madi ataupun mudhari' yang domir mustatir huwa dan hiya. Dua ni saja. Selain daripada itu tak ada hukum-hukum macam tu. Supaya tuan-puan tak pening. Okey? Okey ya? Jadi kalau jumpa ada domir mustatir huwa, sabar dulu. Sabar dulu. Tengok dulu dalam ayat. Ada tak isim dibaca rafa atau baris depan? Oh ada, maka batal. Oh tak ada, barulah domir mustatir tu yang jadi fa'il. Supaya nanti tak keliru sampai bila-bila. Jangan mentang-mentang, oh ini domir mustatir huwa. Domir mustatir huwa yang jadi fa'il. Oh tak boleh macam tu. Tengok dalam ayat dulu. Okey ya? Faham ke tak faham? Silakan. Maknanya domir-domir yang lain nanti tak ada berlaku macam ni. Tak payah tengok-tengok setelahnya. Tak payah. Tapi kalau domir mustatir huwa dan hiya, sabar. Tengok dulu setelahnya. Okey? Faham ya? Dah. Boleh tuan-puan? Okey? Okey ya? Baik, faham. Ahsantum, luar biasa. Mantap, terbaik tuan-puan. Hebat. Okey. Faham ya? Dah, saya padam. Saya padam ya? Okey. Saya padam tuan. Jadi walaupun kita dah tahu domir di dalamnya itu ada mustatir, sabar dulu. Untuk huwa dan hiya saja. Huwa dan hiya saja. Okey, selain daripada itu tak ada. Okey ya, baik. Okey tuan-puan. Dah, contoh lagi satu misalnya. Ya, misalnya tuan-puan kita ambil patah perkataan. Okey ya, dah. Misalnya kita ambil khalaqas samawati wal ard. Contoh, wa khalaqas samawati wal ard. Wa khalaqas samawati wal ard. Wal arda. Wa khalaqa. Khalaqa. Fokus khalaqa. Wa khalaqa ya. Okey, dah fokus tuan-puan, dah tengok. Khalaqa fi'il madi. Ni pasti fi'il madi ni. Patternnya fa'ala. Fa'ala khalaqa. Boleh tuan-puan ya dah. Wa khalaqas samawati wal arda. Saya tanya terus kepada tuan-puan, fa'ilnya mana? Tulis.
Tuliskan sila tuan. Fa'ilnya mana? Wa khalaqas samawati wal ardh. Saya tak bagi terjemahan. Saya tak bagi terjemahan supaya tuan lebih memahami. Mana yang jadi fa'ilnya? Tulis di ruangan komen. Tu dia. Mustatir huwa. Kenapa huwa, Ustaz? Sebab dia bersih. Khalaqa fa'ala. Tak ada domir di hujung. Kenapa bukan hiya? Tak ada ta mati di hujung. Kenapa bukan as-samawat jadi fa'il? Ini bukan rofa. Atau ini tak berbaris depan. Wal ardo sama. Ketika mana khalaqa di dalamnya ada huwa, sabar dulu. Tengok setelahnya ada ketidak isim yang dibaca baris depan? Tak ada. Kalau tak ada, maknanya yang jadi fa'il dhamir mustatir huwa. Okey? Wa khalaqas samawati wal ard, dan dia wa khalaqa, menciptakan. Wa khalaqas samawati wal ard, dan dia menciptakan langit dan bumi. Kalau ditanya huwa itu kembali ke siapa? Tulis di ruang komen. Silakan. Huwa itu tuan-puan, agak-agaknya dalam ayat ini kembali ke siapa? Dia tu kembali ke siapa? Tuliskan. Siapa huwa tu? Tuliskan. Siapa huwa tu? Pastilah ini merujuk kepada Allah. Okey, boleh tuan-puan ya? Hebat tuan-puan, mantap. Yang penting saya dah tunjukkan kepada tuan-puan. Tengok, setelah khalaqa sabar dulu. Kalau ada dhamir mustatir huwa ataupun hiya, sabar dulu. Tengok setelahnya. Okey, hebat, mantap, luar biasa. Dah pandai dah tu tuan-puan. Okey, cukup huwa dan hiya dulu ya. Anta dan yang lain-lain minggu depan kita belajar. Sabar, tak payah laju-laju tuan-puan, perlahan-lahan. Dan pesan saya untuk tuan-puan. Ni pesan saya ni. Kalau tuan-puan nak lebih ingat, nak lebih nak lebih lihai dalam mencari fa'il, latihan kat rumah. Apa yang kita belajar hari ini, cuba praktiskan kat rumah. Saya rasa kalau tuan-puan praktis terus, insya-Allah tuan-puan akan lebih pandai lagi. Percaya dengan saya. Ya, okey, baik. Boleh tuan-puan ya? Sebab al-ilmu bila amalin. Apa dia tuan-puan? Al-ilmu bila amalin kasyajarah bila samarin. Jadi ilmu tanpa amal, ya, tanpa bagaikan pohon tidak berbuah. Amal tu ya praktis tu lah. Okey, boleh tuan-puan ya? Dah, terakhir daripada saya Kamus Al-Quran. Sikit-sikit tuan-puan ya kita bincang. Sekarang kita masuk pada A Hamzah Lam Mim. Ya, dapatlah dia ada fi'il alima ya'lamu. Alima ya'lamu. Ya'lamu. Dah. Misal ni contoh macam ni, tuan-puan jumpa ada fi'il alima ya'lamu. Kita dah belajar kan tuan-puan? Kita dah belajar fi'il, maka tuan-puan tengok alima ni fi'il madi. Pattern apa ya? Oh, fa'ila. Oh, ya'lamu ini yaf'alu, fa'ila yaf'alu. Tu dia. Okay, boleh ya? Dah. Macam itulah kalau tuan-puan nak lebih hebat. Maksudnya praktis. Jangan terikat dengan apa yang kita dah dapatkan. Okay. Ini dalam ayat biasanya kita jumpa walahum azabun
alim. Walahum azabun alim. Nih, alim ini sangat pedih, sangat sakit. Ini alima ya'lamu ini rasa sakit. Jadi alim ini tuan-puan, ya, ini adalah isimnya, walahum, dan bagi mereka azabun, azab alim yang teramat sangat pedih, yang teramat sangat sakit. Oke ya, itu saja dari saya pada pagi hari ini tuan-puan. Terima kasih banyak ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Tuan-puan sentiasa semangat nih ya, ikut kelas, hebat tuan-puan ya. Semoga dimudahkan urusan tuan-puan sentiasa. Terima kasih banyak-banyak. Jazakumullahu khairan kasiran. Dan saya mohon maaf kalau ada kesalahan dan kekurangan. Minggu depan kita sambung ya, insyaAllah tuan-puan. Umur panjang dan Allah pertemukan kita balik. Saya tutup kelas kita tuan-puan dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian doa kafaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah kita jumpa lagi tuan-puan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.